Hello, ngailut umtah ka nam mite ho jouse, tunin jong ka koma hung tou i pau hi phat chomcha hijongle kihoulimna i nei diu ahin, achesa i bol sanga tunia hi achom diuva i hin bol diu ahin, i pau hi i custom ahilouleh i pu i pa chi dola tunia hi athumuna i hin sei diu hi ahile, thini sangong chi dan ti pa hi i pa toh hin phat chomcha hijongle akichih thei pena kihoulimna kan nei lhon ding ahin, hijeh chun hitobang ho hi thuman tam ahilou ahile tu khanga khangthah te ho hin i het diuva poimo hijeh chun apat apat a chaina chan ana ve ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Tuhin i pau toh hin kihoulimna ana nei tau hite. Ngai he pa na, amasapen in na. I pa mi, tunia, amasa jong chu khatvei ni kihou tan na. Ahijongle tunia hi ani vei channa ahin. Hia chu, i sei ma bangin chun tunia hi, sangong chi dan na. Sangong i ti ahile in thina ngong alhangpia in sei lhon ding ahin na. Hia chun nangin chu kichih thei pena nan sei ding masapen in temna kahin nei masa in na. Tuhin ipi hile, amasa in i kihouna chu kiphonna na nei tan na. Kiphonna lang ho chu ana bol da ta hitin. Ahin, i thumuna chu ana lut pai le hen na. I pu i pan achepi hi ipi ham tile, sangong kiti hi athupina tamtah um in na. Hiche sangong hi ache dan pa hi tulai khangthah te ho hin hoilai a chu ipi ti che ham ahilouleh che jat um ham ti pa hi ahet lou maithei ahi tan na. Hichun tunin nangin amasapen in sangong hi che jat na um ham ti pa hi nangin akichih thei pen in na, aveo het thei din sei le chun kipa min ti ong pa. Sangong kiti hi ache chu chuti tam chu ahipon. Thingong kiti khat amin, thingong a hi, chanu thini, tupa thini amin. Chule gamsa thani a sangong amin, golnop, kipa ni a, moupui golvah ahilouva le, moulop ni a sangong amin. Hiche ho hi, sangong chu hiche na ahivanga hi, neocha cha kikit na amin na. Henge le na he pa, tua nan sei pa chu hile, sangong hi, kipa ni, nop ni ahilou ahile, han ni, chon ni chun, chi chom chom sangong ana um in na. Hiche ho lah chun tuhin, ana che kit le hen. Sangong hin na, hiche ipi avetsah ham. Alhangpia chu tua na sei ma banga chu, nop ni le chun ipi vetsah ham, ahilou le, gamlen a sa kithang ipi vetsah ham, thina khun ipi vetsah ham, ti avetsah kikah chu hin sei le chun kipa ti. Avetsahna chu ahile sangong hi, agom thana sei a pen kihetna hin na. Ama nang hi nau, ama hi, nau hi ka pute ne ti. Pen kihetna sangong hi. I pute na kitha ahi e. Henge hiche chu, sangong ache dan pa le avetsah pa chu hin na he pa. Sangong akitha lou a le chun pen anei lou te tina hi ti talou na. Akichih san in tuhin abana hin ni che kit le na. Se, tua hin mi toh hin, ahilou ahile pate kon khat ni hin, sangong a thina sangong a hin, adih in numei na thi ni teng le hin, kon khat ni hin numei in ngong anei poi thina ngong hi na. Ti jong um in hiche pa hi, nang het dol le na, nang, pu le pa te het dol a chu na. Hiche thina, numei thina ngong pa hi, an um lou mong ham ahilou le um ham. Numei thina ngong kiti hi, henge numei vang chun, ahin sungin vang chun, ngong anei poi. Ahinla athi ni le, alou thei louva anung sanga, sangong kitha hi. Akithana ji ti ipi ham ti le, number one a chun na chanu athi tai ti kihetna. Ka nu, ka piu, ahilou le, ka jinu athi tai ti kihetna hin. Hi sangong chu akitha lou ngai ngai le, i pute ham, i nupate ham, khat chun. Achanu thi chu he jong le helou kisah uva. Tute, lha thum lha li asi jou phat le, galvang a kona jatobang a khu ahin bol ji uva. Sa man pu uva. Ka chanu hi na tha uva hi, na tha ji uva chu ngong jong nang tha lou uva hin tuna hi damlou sil toh, alou men toh. Chapa ni sisi, ahing lai a lumen ka neh re ta, sahap, i hung ban khum jong le, ima kisei thei tu hi. I pute le, humpi, pui pan, pute le, upa le lamsa kineh jou pui ti banga chu. Humpi jong i tiar kia jong le masang kiding ngam lou. Nupate, pute masang kiding ngam lou ahi. Hijeh chun, numin, ahin sungin ngong anei lou vanga, athi ni le, Alou thei louva, athi tai ti hetna chu ngong akithah louva le, ipu ten anom nom ibol thei u ahi ti chu, kaga seidoh nom ahi e. Henge hepa na, tua nan sei chu, akichehset jingin, ajeh chu, numei chu adam lai sungin na, sakap gamleng hilou jeh chun na, ama chun, tha le men neilou jeh chun angong neipoi ti thu hin, ahinla nangin nan seina kona chu, athi ni vang le chun, apenna kihetnan, angong chu cheh teitei ding ahi ti pa chu na hepa, nan sei jing e. Hiche chu pate kon khat in jong hin, aumpoi, ti jong hin isei jeh a chun na. Tuna hiche a thupi pen a chu iladoh, iseidoh nom chu hin tin. Tuhin abana hin iche kit le hin. Numei thina ngong hi le pasal thina ngong pa hi na, hepa. Ache dan hi, akikhetna ipi ham? Neocha chu, kiha khet vang hilou, neocha vang kikhetna chu, sei banga chu, numei thina ngong hi, ipute in ichunga gotna ipeh louna ding. Chuteng le ngailut ichanna ding, damthei ichanna ding ahi. Chate ahi phat le, alou thei louva chu iputen tua, ipu ipan damlou sit ati khu. Ti damlou sit khu, numei ngong hi, thi ngong alhun louva damlou sit ani khu a. Damlou sit toh, inja kasei banga damlou sit toh. Chuteng le, loumen toh adel thei. Angong alhun phat le vang chun, tua damlou sit jong chu, katu, tunia nanu thi a ngong nang tha a le, hiche nanu chunga damlou sit kakoi hi. Ipu ipan, tutoh matin. Nao la a damsel uvin nang katute la a thinu kha pen pa chunga vang damlou sit hi keng ding hin kala ri ta damsel a anlha ro ta chu. Chuteng le atupa ahi a le. Tua chu nanu athi in tun, na u ham nana ham chu athi tai. Aji angong na katha a le, damsel in nang katu, ipi jong le nanu thi ni ana kana. Chuteng le na u ham nana ham thi ni ana kana. Na thi thi na an kipu ni kila nang chuteng le, khat vohcha ham, acha khai poi, alha lho a, alhi thi hulpi ji ahi e. Ti jong chu alou thei louva, pute in abol diuva kilom khat chu ahi in. Anei talou jong le, itin ama jong le, acha khat a chu, alha lho teitei ding ahi ti chu. Kaga seidoh nom ahi e. Henge hepa na. Hiche chu, di sangong hi akitha phat le, puten jong bol ding lom khat chu anei hin na. Hiche chu nahin sei chu akichehset in. Ahile tua hi, hiche numei thina ngong le pasal thina ngong pa hi, ane hi hung kikhet kha diham ti kei gel ahin na. Ane pa hin. Katina pa chu, numei chu athi teng ahile chun, angong pa hi, kholanga apute kom galhung ding ham na. Ti chu apenna te, apenna te na. Apa kom, anu kom, na. Ange. Akicheh. Ahinla, pasal chu thi teng ahile, apute kom, na, apenna te. Anu nungsang te. Anu nungsang te na. Nge chu, hita chu kihet, akisei chet lou ahile hin. Mi hi, ipi ham, alungboi ji, um ji, jeh a chun eisei chet tin. Ahile tun hepa, hiche numei chu aji nei teng ahile, thi ngong chu um tai na. Ahile, ahin, numei, ji neilou ti tate na. Chapang chu athi teng ahile chun, chulai kikah chu ngong um dam ahilou ahile, ipi ti ham ti pa chu un sei thei dem? Paomo sei da tan tin, nang ham kei ham chun chanu nei chu na. Ji neilou a thi le, ina thi ta, angong tha ni um talou chu. Ama chu ji neilou chu thi a le angong umlou chu. Eima ahi ta jeh a chu na. Ama ji neilou chu angong atha na ding mun um thei lou. Eima insung ahi ta jeh a chu, eima le eima chu angong kipe thei lou jeh a chu. Numei ji neilou thi vang chu angong um hi. Ti chu kaga sei hi. Hiche chu hepa, numei aji neilou a thi chu le, anu apa anga thi. Ahivanga kon khat hin sei thei ding khat na hung kilang chu ipi ham tai le. Apin anu nungsang te koma chu numei ngong chu kitha thei lou na. Kitha thei lou. Ti chu kibol jong kibol ngai lou na. Ipi jeh in ta? Hiche a le chun mi am achanu ahi talou chu. Achanu, anu penna te chanu ahi talou jeh a chu angong kitha thei lou. Oh, acha, acha. Henge, tuna hiche ana ve ho hin, ipau toh ikihouna pau hi, kichehsetna dinga ikihoulimpi u hin na. Angai ho jong phachom tei ding hin na hepa. Tu hin abana hin iche kit le hin na. Thina ngong le sakapna ngong kiti hin na. Tun thina ngong chu achom nan chu nan sei tan ahile sa hi akikap teng ahile hin na. Hiche angong pa hi pasal chu sakap hi a, angong akitha dan hi pa hi akikhetna ipi um thei dem hepa? Thina ngong toh vang chun themchet kikhe chu. Thi nia hi ipute alou thei louva chu sakeng khai a hung diu a. Ahung vang uva chu thina ngong hi Ina kona apohdoh ngailou. Apohdoh theilou na. Hijeh chun eiman kathah teitei ding. Ichate toh, ichate jani jam, ahilou tute jani jam. Ijinu ham, ahilou inu ham khat chu, inu ahilou sopi jani jam, pasal numei. Icho jouse chu, ijakai jouse amaho chungchang thu kilhapna dinga chu, inu ham iji ham khat ngong chu, puten a kakithah ahin. Tua sakap hi ahile, sakap ni le hin ipute kikou lou chu. Itu icha kikou a, ibegol kikou a. Ipute hi sakhom a kikou thei masang lai ding dia chu. Hinge salung ve tila agave na, ju adon na lhei mang jel ji ta chu. En kiti momo ni alou ti pute ina. Hijeh chun, hiche sa hi bol jou masanga chu potdoh a mi pam ahi phat na chu jingkah le, ipute na hi sangong, ikathah le, alou theilou va ipu in, acha khat na in lalo, adamset in nang, ham le vang ni in ta, pate cha cha in lalo, a in sol doh ji chu. Hijeh chun thingong toh chun themcha khat cha kikhetna um na chu. Thingong ahile guinu kisutna tabang hijeh a. Thangong ahile kipa tabang hijeh a, na themcha kikhetna chu. Ahivang a ngong chu iti chi jongle khat a thu chu. Neo khat cha kikhetna um na chu. Henge hepa na kipa me tua nan seipa chu kichehset jing in na. Ni pasal in atha ngong le numei thina ngong pa chu akikhetna um in na. Akikhetna nan sei kipa min tuhin abana hin ichi kit le tulai a hi ipi ti ham. Kei hin kagel dan a hi, aumdan chu ichan, ichapa khat chu jinei ta chu na. Ajinei ti ngai le chun kipa ni hita chu. Ahile, cha chu ipi na tiang kikou ta chu. Ahile, akin ho jouse kiba. Asangong pa hi ina pan a kipedoh. Ahile khat pan jong, ipu pan jong chun akilah thei. Dan in tuhin akimun. Hiche pa hi dih ham dih lou ham. Ahilou ahile chun, tua kipa ni, nop ni ngong le, hiche han le na. Hat ni a kikap pa chu, akikhetna chu, seikhen thei a um am e. Hiche chu, tasei banga chu, thangong ahile, kipa vetsahna hi a. Nop ni ahile, hinge. Ama hin, ipi jongle, naboisah uva ta, akipoh jong chun, ahimo pon, ahivanga chu la adan ta chu, kathah teitei ngai hin. Aman akipoh ahile chun, hung o katu, ipi jongle, atia, alou la, apet pet na chu. Hei, damsel uvin ta, lhalhona a, pon sir a lia la thei jong chu hi jeng ahin. Adan ta vang chu, a ipi ngong chu jongle, ikathah le vang chun, ipute choisah, tunsang na jong ahi, idinga dam kihol na jong ahi. Ahinla, thingong hi, ina pen a kipu rong ngai pon. Kipa ni gul nop, gul pu gul va. Ngong ho vang hi koi tong in akipu ji na chu. Pon khat itam na dan khol thu a vang chun nang tha re tiang na tin, di mo lu ya. He kan ka bui be se ben he pu no mo sa tia pi a kipu jong le chun. Ichi la ya ipi action ga pau me ring be se vang chum lo pi chu. Kipa ta kipu jong le thi jing ya na. Enge pa kipa me na ta hi kin kan gel dan le kan la dan a chu. Sangong kiti hi ipute koma lhun ding ahile hin kipa ni hen nang, han ni hen nang, ahilou ahile chun mungpui gul va ni hi jong le hin. Ipute koma ka kithah teitei dinga chu kan gel kha hin. Thah teitei, thah teitei di chu. Alou thei lou va chu. I boi be cha he pu nu mo sa ho ta ma chu iti se na lunggel thei mi le ti thu ya na. Adan ta chu thah teitei di chu. Henge, henge. Hichi lai ka chu ka het nom ahi na. Tulai hi mi tamtah hin. Ipute ti nia ahilou le, sakap nia chu ipute kikou thei lou ahi vanga chu. Sungau hi tauvin na. Akikou thei lou ahi vanga chu. Ipi ham, kichen ni ting le ipute kimin pha. Akimo pi pa jong hi, tuna hichi ve kha ma le cho tabang ho jong hi, bol louvin jong aphai ti pa chu na he pa. Ichu i bol jom vai hung chi pe in tin. Amana pute jana pa chu hung lhasam kha ni. Ti na he pa. Hichi chu i ga sei hin tin. Bol lou a vang pha chu. Hina kona ipute sangong pudoh sa vang hi bol ra apha chu. Akhuti lou ahile chun ipute alitna pa chu na. Ipute ijachan a chu ei kivang. Hichi ka chu themkhat, hichi ve ho hin sangong chi dan hi ipute kijana, ipute a kona phatthei channa hi jeh a chu. Ahina ding dol tai bol ahile chu ipute kipa tinga ei kidam thei hi ti pa chu na. Nai ka chu sei hi tin. Tu hin abana hi he pa. Ale hichi alhangpi a hichi sangong hi na. Aga kithah ti ngai le hin na. Ipute a kona hi, anja jong chu themkhat na hin sei ta in. Iputen atute availhah na ding ahilou, alou theilou a abol ding hi ipi um ham? Chuchu, lamana seiya chu, thi ngong hi ahile, ithi nia khu ituten, katute toh an nekhom nge ta, an kong asin jongle hithei, asin talou jongle, thi ngong vang chu aina hi an kong asin teitei jeng mi. Hia chu, tua kipa ni golnop ni kiti ho, gamsa ho ahi ahile, vangphat thi thumpi a, ponsil ka tonsil pi a, acha kana ilha lou jongle hithei jeng chu. Henge le hepa na, kipa min. Tuhin abana hin, masang ipu ipa te chun, ipi nati sumgao natiu chu na hepa. Hina. Ahile hiche sumgao ho khun atute koma khun, insunga bu aneh ngeilou chu na. Hiche ipi chu ham? Tu geiya, kei jong tu geiya katute kachanu te na bu kaneh lou lai chu. Kaneh lou, ajeh chu ahile, ipu ipa na seiya hi, itute na hi sa akikam hi behseh le, ijamo ahi khat. Nina chu adam thei pouve, ati chu. Hia chu, atahbeh beh a seiya chu itute na hi, sa nga in ngol ngampi la le, ija nau jat chu min tin, chuti le amau jong alung hung kinam jep ve te u. Hia chu, in ja tin le, in jong kiha ngailut jep min tin o. Hia chu, kei tu jeng a jong, kei jeng jong tu jeng a jong hi, kachanu te tilouva, katubu te nang sa kaneh lou chu, bu kaneh lou chu. Nge hepa, hiche chu thugil ahi tan na. Tulai hi ipi ham Christian khang iti uva, umdan chu tu le cha um talouva, bu bel me bel, imo so, imo so phat uvin hin na. Hiche hi kijana lhahsamna khat ahi. Hiche vang chu, adih tah seiya chu, eihon Christian khang ahi dih dia hi, ipu ipa chonna hi ha jui dih set ngai chu. Hia chu eiho hin Christian khang in Pathen pa na jeh a pu atira na jel u ya, Pathen pa hung khun dan chu adih a dih chu. Ka som khen khu adih a chi pa chu Pathen adih a dih chu. Hichu na, hichu. Nge kihoulim le nom in tuhin, tua isei pa chu ban jom in chun na. Hiam ta, nang chu kapi nate bon nahi ta chu. Kakoma chu an nahung neh ding ahile, umdan chu. Amaho chu sumgao hiuvin tia, mun chom a nehsah diu chu. Insunga neh, hichu khu ipi vetsah ham? Chu khu ahile, alung thei louva, kaneh ding chu, nadei behseh a chu. Kei la kinom lou. Ai, kapu vang kamhei lou chi hih ven ti, achuti a le ta polanga ini bolpeh le, nang kipa ding di, nam lunglhai di le na chu, kaneh na na thu ja na. Kei chu nan sunga chu, kalol chu le hi chu. Chu na. Henge, hiche chu, ipu ipa te chun, kei het ngel a jong chu, phatah a chi min a, ipi ham, ana je cheng chu ahi in na. Apha poi. Itute koma, bu bel me bel, kamo so so, ahile, an kong kamo um kiti pa hi, apha poi ti ana sei uvin na. Ahile, tuhin, abana hin iche kit le hin. Tu eiho Christian khang a hi na. Pathen i oi tauvin, ahilou ahile, ipu ipa chonna pa hi, ipi ham, not tha mai nei pau hi, hiche hi kiche jom hen nang hile, ipi ti nagel lam hepa? Hiche a hi na. Lelhah thei vang um a chu. Lelhah mo hi jong um a chu. Tua sei ho bang chu lelhah thei lou chu. Vele chun, gasei be kit le. Heng, heng. Itute na sa kineh ngampi lai le, itupa toh, ahilou le, ichapa toh, chapa hung kikhoh bom ta chu. Ikhoh bom teng le, same class kihi chu. Na, apan a, achan apa ja lou, atun apu ja lou. Aja lou teng na chun, thu hi ahung kilet to phat le, alou thei louva chu, apa het chu la, chan gei chu la, achapan ahet lou. Ahet lou phat le chun, item ngan na chu, chapa kikhoh bom, gul khat tabang ihi phat na chu, aman jong seilu ri sei phat le chun sunga, boina soh thei chu. Oh. Henge. Hiche chu ahi jeh a chu na, tu Christian khang ihi jeng uva nga chu, hitobanga chondan khandan pa hi neocha cha ho hi, akiche tuh chet nai le chun, Christian hinau joh pilhing ding hi, ti nai lou lam na. Hichu, hichu, hichu. Hiche chu hi in, tuhin, achaina langa dinga hepa na. Hiche sangong chungchang thu ahi, tu hiche ave ho koma hi na. Alou thei louva sangong chungchang ache dan, chukit teng abol ding dan, chukit teng le, pute ho koma aneh ding dan pa hi, vailhahna nom nanei a le na, sei u hepa. Nom tah in sei in lang. Golui muchi, Koi hijongle, golui misi ngailut ni a la an ve ho jouse koma kahetsah nom chu tua kan sei ho hi kon khat in. Agamkai a jat chom chom e tin, gamkai jat chom chom kiti chu um nai. Ahinla, thi ngong kiti hi, numei ahin laiyin ngong anei pon, athi ni le ngong anei ati vang hi isuhmil lou diu ahi. Hiche hi nachanu, ahilou le kapi, naninu, ahilou le nachanu, kapinu, kajinu, athitai ti hetna ahin. Hia chu hiche thi ni le numei ngong vang hi suhmil lou in aphai. Chuteng le, tuni a, golui muchi toh kahung kihoulimna ahi, ijam tia chu kon khat in. Eiho, eimite hi, khat in thu adih chet asei jongle, hoilam khat chu, hei kona kidem ding ithao nom in. Kidem jong hi ahithei a lungset tah in akoi koi in. Hoilai, hoilai jongle, WhatsApp in hoilai jongle, kidem kiti jong hi habol behseh dau tin. 11. Tu chonna isei pa hi, ilungthim in gel cheh u tin jui soh kei 11. Inam sung u jong hi, ngailut le lungsetna hung pungdom in tin kangaito e. Henge kipa me tunia ipau, Pa Janglet Khongsai, ama toh hin kikihou ahin, ama kona hi thuman tamtah hin seidoh chu ahin, tunia sangong che ding dan, thina ngong ahin, hanna ngong ahin, chuteng le, kipa golnop ni ngong hi, chupa hi, akichehsahna hin seipa chun, iham ta, koi ham, hiche ana ve a, hetchen lou um mai le chun, comment section a, hetchen lou dan pa chu, kichehsah in, thudoh hin nei utin, chuchu Pathen in phasah le ama toh hin khatvei ikinungmuto uva, ichu chu iseikhom kit diu ahi ti pa chu tunin, hiche ikihoulimna uva chun khumkhana ana nei u hitin, apatna pana, achaina chan ana ve a, ningai ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, akit episode isem uva, ikimuto kit kah seuvin, iumkhomna cheh uva Pathen in damna eipeh tauhen, kakipah e. Hung he pa na, kipa me na.